Siyathandaza bawethu osemazulwini, Thixo ongcwele nesingakufanelanga ukusondela kuye. Siyavuya ngokuba ilungiselelo legazi lonyana wakho Yesu Kristu lasenza Yehova sanelo lungelo lokuba sisondele kwindawo yakho engcwele. Silapha siyile nginginya apha kwa Tata Dambuza. Injongo Yehova inye sonke kukuthuthuzela le ntsapho. Bakho kwethu nje kuphela kuthetha lukhulu kule ntsapho, siyayazi loo nto, kuthi kuxebekile ngandlela ithile. Kanti ke Yehova Thixo samandla, nezenzo zethu nehambo yethu endilisekileyo ebonakalisa usuku into yoba silizolele kangangoko nokwenzeka, nalo lizawuthetha lukhulu kungaphazamisi nayiphi na into. Uzawanceda nabo baxole, bakwazi ukukhumbula into ezintle zodwa ngolu suku, kungabikho nto bayikhumbulayo eyabaphazamisayo. Enkosi mdala Thixo somandla, ngokuba sinolwazi lokuba wasidala sifezekile yaye singazukufa ngoba sasingenasono, kodwa Adam ngenxa ungathobeki wamkela isono nokufa. Yiyo loo nto ke Yehova Thixo somandla isoloko sisazi into yoba ukufa isosiphelo, ngoba wenza ilungiselelo ngonyana wakho Yesu Kristu ukuba kube khona uvuko. Zonke ziyalandelelana, qha zifuna ukufundwa eBhayibhileni. Ilizwi lakho elingcwele olulungiselele ngothando lwakho olungagungqiyo ngakuthi yaye lukho ngonaphakade. Inkosi Yehova, abakubulela kakhulu indlela abazole ngayo quka nentsapho, yaye sinethemba lokuba Yehova baza kuthuthuzeleka njengoko kuzokusetyenziswa ilizwi lakho elingcwele eBhayibhileni. Bacela ke nabo bangaqhelananga nomngcwabo wamanqindi bazi ukuba Yehova kusetyenziswa iBhayibhile kuphela. Yiyo loo nto ke Thixo somandla sisoloko sikuzukisa, sisoloko sikudumisa, sisoloko siqinisekile Yehova thina njengamangqina ayeswathi njengegama elithi amangqina kaYehova silithweleyo, siqiniseke into yoba sithetha ngawe noYesu Kristu nabokumkani bakho. Siziyeke ezinye izinto ekuye kwaphanjukelwa kuzo ngenxa yehlabathi elilawulwa nguSathana kwangoku. Abantu abaninzi bacinga ukuba kulawula uThixo kweli hlabathi, kodwa iBhayibhile yona itsho phandle ukuba uThixo ebengenawuze alawule ngolu hlobo lunje, lwenza wonke umntu abesengxakini. Sicela ke baYehova sincede sonke sizole izintliziyo zethu nengqondo zethu, zamkele oko kuza kusuka kweli qonga kuthuthuzela le ntsapho nathi sonke ngalo wasifelayo Kristu Nkosi yethu. Sicela lo mthandazo wamkele Yehova ngoku nangonaphakade. Amen. Ngoku lixesha loba siphulaphula intetha. Nentetha sizawuncedwa ngumzalwana wethu uNjabulo Ngwenya. Siyamcela mzalwana. Sithanda ukunamkela nonke kulo ngcwabo kaTata Dambuza. Sibulela kakhulu ngomonde wenu eniyena nawo njengoba sihlangabezana namaginqikile athile. Njengoba sizongcwaba uTata Dambuza, kuhle ukuba sazi ukuba uTata Dambuza wayengubani, wayengumuntu onjani. Ukuze sikwazi ukwazi ngakumbi ngaye, sizabe sithi ukufunda i-obituary, and then emveni koko sincokole nomnye wabazalwana
abamazi kakuhle uTata uDambuza. Yona ke obituary ingesingesi kodwa siza kuzama ukuyifunda. Ithi Ndabenzima Leonard Dambuza was a remarkable individual who embodied the values of hard work, discipline, and perseverance. A devoted Jehovah's Witness, he built a successful business legacy spanning retail, cattle, and poultry farming, while making meaningful contributions to his community. He was a loving family man, the beloved husband of Hilda Ntombikani Navato, and a devoted father to 3 daughters and 1 son. He found joy in sports and had a deep appreciation for reading, particularly the works of Shakespeare and the Encyclopedia Britannica. Xa siguqulela sibeka ngesixhosa ithi uNdabenzima Leonard Dambuza waye ngumuntu oremarkable okanye ongumzekelo omhle, wayethanda ukusebenza nzima, ibe esaziwa ngokuba ngumuntu onengqibelelo nokwazi ukunyamezela. Wayelingqine likayehova elizinikezeleyo, ibe ebeneshishini lezokuthengisa nokuba ne-cattle okanye iinkomo kunye nokufamisha iinkukhu. Ebeyindoda enothando, ethanda intsapho yayo, kwaye ebengumyeni kaHilda Ntombikani Navato, kwaye engutata ozinikezeleyo nonothando kwiintombi zakhe ezi-3 kunye nonyana wakhe omnye. Ebethanda ezemidlalo, ebethanda ukufunda, ingakumbi imisebenzi kaShakespeare ne-Encyclopedia Britannica. Ngoku sizake sithi ukuncokola nomzalwana uMyeti ozake asincede asichazele ngakumbi nangezinye iimpawu uTata uDambuza ebenazo. Right. Mzalwana uMyeti, sibulela kakhulu ngokuba uziphe ixesha lokuba kunye nathi. So besicela nje Tata uMyeti ube usithi qabaqaba ngaye uTata uDambuza. So mhlambe umazi kanjani uTata uDambuza? uTata uDambuza ndiqale ukumazi ngo-1983 ukumazi kakuhle xa bendifika kule ntlangano yamanqina kaYehova. Ibingumntu onobubele kakhulu kangangokuba njengoba ndandisanda ukuya kumsebenzi ndiye ndezapha kuye wandinceda. Ndangumntu ophathaphathayo apho ukuze abantwana bafumane impampa phaa endlini. Kusuka apho ke sizaqhubeka sikhonza uYehova sobabini, simsebenzela ngokuthembeka. Ebengumdala onothando kakhulu kangangokuba besendimjonga nje ngotata kum. Umhlobo mam naye uye baqhubeka sisondelene kakhulu naye, nangaphambi kokuba seleke andiloko ndimvakatshela phaya ndibone intombi iminyaka seyihambile. Ncokole naye eBhayibhileni, ndingathi ke xa ndishwankathela ndifunde izinto ezininzi ngoThixo kuye. Namhlanje ndaziwa njengomntu okwaziyo ukukhuthaza abanye ngenxa yomzekelo kaTata uDambuza. Ndiyabulela.
Enkosi kakhulu, siyabulela mzalwane Myeti. Ngoku abanye bethu besingamazi sitsho sakwazi ukuba nomfanekiso ngqondweni wokuba ebengumuntu onjani. Sivile ukuba ebengumuntu onobubele. So ngamanye amazwi xa sidibanisa iobituary kunye nalamava esigqiba kueva evela khona apha kumzalwane Myeti, singatsho ngeliphandle ukuba uTata uDambuza uye wazenzela igama. Sithetha ukuthini xa sisithi uye wazenzela igama? Xa incwadi yeBhayibhile phaa kwincwadi yeNtshumayeli isahluko 7 indinyana ka-1 isithi igama elihle libhetele kune-oliyodidi, yaye umhla wokufa ubhetele kunomhla wokuzalwa. Ndicela utyhile kunye nam ndincwadi nakuba sesithe ukuyicaphula nje kancinci. Sithe incwadi yeNtshumayeli isahluko 7 indinyana ngo-1. Njengoba sitshilo ukuba ithi igama elihle libhetele kune-oliyodidi, yaye umhla wokufa ubhetele kunomhla wokuzalwa. Abanye abantu basenokuphazamiseka ukuba ithetha ukuthini ngokule vesi. Kutheni ngoku isithi umhla wokufa ubhetele kunomhla wokuzalwa? Ithetha ukuthini xa isithi igama elihle libhetele kune-oliyodidi? Now xa sithetha ngegama asithethi nje ngebinzana umuntu aziwa ngalo. Asithi igama eli lithi Ndabenzima okanye liyane lihle. No. Sithetha ngesidima ebenaso, ngendlela ebesaziwa ngayo ngabantu. Ngomzekelo, xa sijonga apha kwi-obituary kuthiwa uTata uDambuza bekwangumyeni. Kwathiwa uke wangutata. So xa sijonga kuthiwa uzenze kakuhle ezinkalo. Kwakhona njengoba sigqiba kuva ngaye umzalwane uMyeti, esibalisela ngakumbi ngaye, sitsho sibone ukuba lo muntu wayengumhlobo. So njengoba sonke silapha size ngokuzongcwaba umuntu owayekade engumhlobo, size ngokuzongcwaba umuntu owayenothando, size ngokuzongcwaba utata, size ngokuzongcwaba umuntu owake wangumyeni. So njengoko ke siswelekelwe ngumuntu ololuhlobo, umuntu onegama elihle kangaka, kungowemvelo ukuba sizive sibe buhlungu maxa wambi. Now njengoba sisiba buhlungu, sinenhliziyo ebuhlungu xa siswelekelwa ngabantu esibathandayo, xa siswelekelwa ngumuntu esimthandayo, ngumhlobo wethu, ngutata wethu, umzalwana wethu, njalo njalo, siye siyidinge intuthuzelo. Ngoku intuthuzelo singayifumana. Ndicela utyhile kunye nam phaa kwincwadi yeBhayibhile kwincwadi yesibini kwabaseKorinte isahluko sokuqala. Sizawujonga phaa kwindinyana yesithathu neyesine. Umpostoli uPawulos xa ebhalela eli bandla, qaphela ukuba uthetha uthini, umchaza njani uThixo. Ibe sifuna uqwalasela ukuba kutheni sifuna ukubalekela kuye njengoko sinengxelo yokuswelekelwa, njengoko siswelekelwe ngutata, njengoko siswelekelwe ngumzalwane, njengoko siswelekelwe nangumhlobo. So ngokuqinisekileyo wonke umuntu olapha ikhona into angayitsho ngayo uTata uDambuza, bubungqina bokuba uye wazenzela igama elihle. Ukuba sele uyifumene incwadi yesibini kwabaseKorinte isahluko sokuqala, ndicela ufunde kunye nam indinyana yesithathu neyesine. Yesibini kwabaseKorinte chapter 1 verse 3 and 4. Ithi, makadunyiswe uThixo ongutata wenkosi yethu uYesu Kristu, utata onenceba, noThixo wayo yonke intuthuzelo, usithuthuzelayo kubo bonke ubunzima esijongene nabo, ukuze sikwazi ukuthuthuzela abo bakulo naluphi na uhlobo lobunzima ngendlela nathi esithuthuzelwa nguThixo.
Naqaphela apha ku-verse 3 kuthiwa uThixo wayo yonke intuthuzelo. Ku-verse 4 kuthiwa osithuthuzelayo kubo bonke ubunzima esijongene nabo. Xa egqibelisa le verse ithi ukuze sikwazi ukuthuthuzela abo bakulo naluphi na uhlobo lobunzima ngendlela nathi esithuthuzelwa ngayo nguThixo. So njengoko utata uDambuza eswelekile, sifuna ukuba sike sithi ukuncola nani ntsapho yakwaDambuza, engakumbi kubantwana bakhe. Njengoko utata uDambuza eswelekile, siyacela Dok, balekelani kuThixo ngayo umthandazo. Ngobani? nguThixo kuphela umuntu okwaziyo ukunthuthuzela kolu hlobo lwenhlungu enijongene nayo. Uqaphele apha kuthiwa nguThixo wayo yonke intuthuzelo. So uyakwazi ukusithuthuzela xa siswelekele, uyakwazi ukusithuthuzela xa sigulelwa, uyakwazi ukusithuthuzela kulo naluphi na uhlobo lwenhlungu esijongana nayo. Kodwa yinto eqhelekileyo ukuva abanye abantu besithi kube yintando kaThixo le, bathi uThixo uphile, uThixo uthathile. Now njengoko sisonke silapha singabantu abahlukahlukeneyo, abanye bethu sisuka kwinkonzo ezahlukahlukeneyo, sineenkolelo ezahlukahlukeneyo. Nawe injongo lento yethu ayikuko ukuba sizama ukutshintsha kwinto oyikholelwayo, kunokusifuna ukuxola ngeBhayibhile. Abantu badla ngokuthi uThixo uphile, uThixo uthathile. Abanye bathi xa umuntu eswelekile usuke ethathwe nguThixo. Mase sithatha inyani, akuyonyani eyo. Kaloku iBhayibhile bingasoze ithi masibalekele kuThixo ukuze akwazi ukusithuthuzela xa sijongene nenhlungu yokuswelekela. Kuthiwa nisisitsho lonto. Make ndenze nje umzekelo omncinci. Make sithi unonyana okanye unentombi okanye nobhuti okanye nosisi. Kube khona umuntu obulala lo muntu omthandayo. Mhlambe abulale le ntombi yakho, abulale lo nyana wakho. Na njengoba eyibulala, ngicela ukubuza ukuba ungaya kuye lo muntu ukuba akuthuthuzele. Umcele okungqeleyo ukuba ngicela undithuthuzele kule nhlungu. Bungasoze uyenze lo nto. Yenene bungasoze ndisho ukwazi nokumxolela umuntu onjalo, umuntu okwenze lo nto. So pho isuka phi ke lento yokuba kuthiwe uThixo uphile, uThixo uthathile. Isuka phi lento yokuba xa umuntu ejongene nenhlungu agqibe ayijongise kuThixo lo nto. Abantu abaninzi badla ngokuyijongisa pha kula ncwadi kaYobi. Ndicela nje ukukunika i-background kule ncwadi kaYobi, ne? Ndicela sike siyifunde futhi incwadi kaYobi 1. Sizawujonga pha ku-verse 21. So njengoba uqala le ncwadi yabalisa ngaye uYobi ukuba wayesisinani, wayengumuntu onayo yonke into umuntu anqwenelayo ukuba nayo, enabantwana futhi. Kodwa ngesaquphe walahlekelwa zizo zonke izinto ayekade nazo. Walahlekelwa bubutyebi bakhe, walahlekelwa ngonyana bakhe neentombi zakhe ngokuswelekela. Walahlekelwa na yimpilo yakhe, wagula wanamathumba. Na xa ezi zinto zisenzeka kuYobi, uYobi kubakho into aqiqa ngayo ephosakeleyo. Usajongene nenhlungu yalena into. Bear in mind ukuba le nhlungu le ajongene nayo uYobi ayiveli kuThixo, ivela kuSathane. Bekukho impikiswano ngaye uYobi, ngayo ingqibelelo kaYobi pha ezulwini. Na njengoba lahlekelwa zezi zinto uYobi, kukho izinto azithethayo esenhlungwini. Nansi kufumaneka apha kwincwadi kaYobi sahluko 1 iverse 21. Kuthiwa uYobi wathi, ndiphume ndize esibelekweni sikamama, ibe ndiza kubuyela ndize.
qaphela ke nanga amazwi abantu abathanda ukwacaphula. nguYehova onikileyo, ikwa nguYehova othathileyo. Maliqhubeke lidunyiswe igama likaYehova. Okay, make sizifaka apha ezihlangweni zakho uYobi. Njengoba ujongene nalento yokuswelekelwa ngabantu ababathandayo, ezijongene nenhlungu yokulahlekelwa yiyo yonke into ebeyi-own, useqalisa ukubhuda athethe izinto ebengafanelekanga azithethe. Now sithatha apha into yokuba uYobi waqalisa ukubhuda. Yabona ndicela ujonge phaa kwincwadi kaYobi isahluko ngu-42. Sizojonga phaa ku-verse 6. Sizoqala apha ku-verse 1. So xa uYobi seqonda ukuba ibingenguye uThixo obemxuthe zonke izinto ebenazo, ibingenguye uThixo obulale bonke abantwana bakhe, kukho into uYobi ayitshoyo. Ku-verse 1 kuthiwa uYobi wamphendula uYehova wathi. Na uthetha ukuthini uYobi? Nantsi apha ku-verse 6 uthi, yiloo nto ndizisola ngale nto ndiyithethileyo. Xa sisentlungwini sisenokuthetha izinto engamelanga sizithethe, sityhole abanye abantu. So yiloo nto eyenzekayo nakuYobi. So ingaba kusengqiqweni ngathi ukuba sithathe amazwi omuntu owayebhuda owayesentlungwini sizithathe serious izinto ezinjalo. Kangokuba kuye kutsho ukuba hayi ungayinaki into ebeyitsho sheme besentlungwini. So asinokuyenza loo nto. So sesivile ukuba le nto yokuba kuthiwe uThixo uphile, uThixo uthathile, i-background yayo isuka phi. Ngoku make sincokole ke ngoku ke ngokuba uThixo usithuthuzela njani. Kutheni kumele sibalekele uThixo njengoba kuthiwa ukuba uThixo nguye osithuthuzelayo kulo lonke uhlobo lobunzima esijongene nalo. Njengoba sishilo ukuba sifuna ukuncola nani intsapho yakwaDambuza, sincole nani nawo wonke umuntu olapha, umuntu obemazi uTata uDambuza. Oqhelekileyo xa umuntu esentlungwini kuye kube lula ngayo ukuba alile. Ibe xa ufikelwa kulo mzuzu wokulila, sicela ungazigxeki kakhulu. Zidedele inyembezi ulile. Ngoba nayo iBhayibhile ayikhuthaza loo nto. Sithatha phaa kula ncwadi kaGenesis, isahluko 23, iverse 2. So i-background nje encinci apha. Kuthiwa apha uSara wafela iKiriyathi Arba, okukuthi eHebron, ezweni lakwaKanani. Now kukho into uAbraham ayenzayo. Uyamzilela uSara amkhalele. Now uSara wayengunkosikazi kaAbraham. Wayengunkosikazi kaAbraham bade baba nonyana. So ixesha elide uAbraham uliphile kunye noSara. So nani ke intsapho yakwaDambuza ixesha elide nje niliphile nayo uTata uDambuza. Nabazalwana nodadewethu ixesha elide nawo baliphile nayo. So ngokuqhelekileyo ke xa umuntu uphile naye ixesha elide umazi elilungu lentsapho uba buhlungu xa esweleka, uba buhlungu shema ingasekho. Ude unqwenele nokumkhalela. Siyacela nto xa ufikelwa ngulamzuzu wokukhala, khala. Ngobani nayo le ncwadi le yeGenesis ithi uAbraham wamkhalela uSara. Khawucinge uAbraham yena ke wayindoda. Ngela xesha yayingekho lanto yakuthiwa indoda ayikhali. Kodwa uAbraham wakwazi ukumkhalela. So nakuye ke unyana kaTata uDambuza siyacela xa ufikelwa ulamzuzu wokukhala lila. Kodwa ungaze ulibale ukuba xa ulila uthi ukwazi ukuthuthuzeleka. Kodwa ungapheleli nje ekulileni. Kukho nenye into ebedala siyitsho ukuba sicela uyenze. Balekela kuThixo ngomthandazo. Ngoba uThixo uzakwazi ukukuthuthuzela. Na uza kukuthuthuzela njani? Yabona njengoba niswelekelwe ngutata, ninalento ekuthiwa inxeba. Inxeba lokuswelekelwa.
uThixo ke ngokuzanthuthuzela njani ke njengoba nina lelinxeba. Ngicela ukhile phaka kunye nami kwincwadi yendumiso isahluko 147 iverse ku3. Uze uqaphela izinto ezimbili uThixo azenzayo ukuze akwazi ukusinceda ukuze sikwazi ukuthuthuzeleka xa siswelekelwe ngabantu esibathandayo. Ifumaneka phaka kwincwadi yendumiso isahluko 147 iverse ku3. Le verse ikhankanya izinto ezimbini uThixo azenzayo ekusincedeni sikwazi ukujongana nenhlungu ezisincedayo akwazi nayo uThixo ukusithuthuzela. Nansi apha ithi upholisa inhliziyo ezibuhlungu, ubopha amanxeba. Ngoko ngicapha kodambuza uThixo nansi into ayenzayo. Uyayipholisa inhliziyo ebuhlungu. Uyalibopha. Yabo inxeba elinalo lokuswelekelwa ngutata. Uyakwazi ukulibopha uThixo. Masisithethe inyani asoze niwulibale umhla asweleka ngawo. Qho makuzothi i9 sika March nyaka ngamnye nizoba. Kwaswele utata ngale date. Ibe mhlambe kusenongenzeka ukuba nivele nisoloko nikhumbula i9 sika March. No. Isenokuba zincinci izinto ezizonikhumbuza yena lo. Ngokomzekelo mhlambe asithi nimamele iradio kuva kudlala ingoma yebekade ithanda benazi kahle naye kuba ebekade ithanda. Izabuya lo nhlungu yokuswelekela. Nikhumbule ukuba fanele le ngoma ikhumbuza utata. Kube khona mhlambe nezinye izinto mhlambe asithi ungumuntu ohlala abanye benu nabantu abahlala le kude eGoli kanje. Nicinga ukugoduka. Nibuye nize apha ekhaya. Ibuye ingqondo ithi kanene akekho utata umuntu ebendigodukela kuye. Mhlawumbe ngenye imini nizawuxakana nento ebomini njengomuntu ebenike nicela amacebiso kuye. Nike bekulula ngoba bekade ephila ukuba niphakamise ifoni nimfonele. Ngoku ke njengoko ke senijoyinena lenhlungu nizokhumbula ukuba akekho utata. So sihlandle ngasinye nijoyine nalo nhlungu. Sihlandle ngasinye xa nijoyine nalo nhlungu yokukhumbula ukuba utata akasekho. Sicela nikhumbule lento ebalulekileyo efumaneka apha kwincwadi yendumiso isahluko 34 iverse ngo18. Sithe incwadi yendumiso isahluko 34 iverse ku18. Now esisizathu sokuba sisizathu sesibini eshoyo ukuba nibobalekela kuThixo ngomthandazo xa nijoyine nalo nhlungu. Uyakhumbula ukuba incwadi yendumiso lo besanda kuyifunda isahluko 147 sithe uYehova wabopha amanxeba. Kodwa ke ukuze uYehova akwazi ukulibopha elinxeba, ukuze uYehova akwazi ukunceda, kukho into ebalulekileyo kumele ngalo lonke ixesha sihlale siyikhumbula. Yiyo le esifumana apha kule ncwadi yendumiso isahluko 34 iverse ku18. Ithi uYehova usondele kwabo baphuke inhliziyo. Uyabasindisa abo batyumkileyo emoyeni. Njengoba nijoyinela lenhlungu kusenokuvakala ngathi uYehova kanithandi, kusenokuvakala ngathi uYehova ukude nani. Mhlawumbe nide nitsho ukuba bekutheni ukuze avume nje uYehova. Khumbula le verse ithi uYehova usondele kwabo baphuke inhliziyo. So njengalo mzuzwana nje sithetha kunye nani. Singathi sithi uYehova usondele kuwe. Njengoba esondele kuwe kukho lento ebalulekileyo ayenzayo. Kuthiwa uyabasindisa abo batyumkileyo emoyeni. Unisindisa njani? Khumbula le ncwadi le yendumiso 147 verse 3 ithe upholisa inhliziyo ezibuhlungu. Awabophe amanxeba. So siyacela sondelani kuye uThixo ngoba naye uva lenhlungu eniyivayo.
Now uYehova kavuyiswa kukufa komuntu. Siyithatha lo ngoba siyazi xa uThixo wayekade edala umhlaba edala umuntu umnika umyalelo ukuba angatyi kumthi othile. So uYehova udale yonke into ekhona emhlabeni, wadala nomuntu, wamenzela yonke into nje. Qha wathi nje wathi kumthi nje omnye kuphela awuvumelekanga ukutya kuwo. Ngobani? Ngoba uzafa. Sithatha kulonto. Sibona pha kwincwadi yeGenesis isahluko ku2 iverse ngu15 kuya ku17. Ndiyacela torho ngicela utyhile kunye nami lencwadi. Sithe incwadi yeGenesis isahluko ngu2 iverse ngu15 kuya ku17. Now ithi uYehova uThixo wamthatha umuntu wambeka emyezweni wase-Edeni ukuze awulime aze awunyamekele. uYehova uThixo wamnika lo myalelo umuntu. Kuyo yonke imithi yomyezo ungatya wanele, kodwa wona umthi wokwazi okulungileyo nokubi uze ungatyi kuwo, kuba mhla uthe watya kuwo ngokuqinisekileyo uza kufa. So siyabona ke apho ukuba uYehova wayengafuni ukuba umuntu afe. Kutheni? Kuba yabona uqalisa umlumkise umuntu. Uthi xa uye watya pha uzawufa. Now ukuba nyanyani uYehova ebefuna ukuba umuntu afe, ebengasoza mkhuzi, ebengasoza amxelele ngemiphumo eyenzekayo xa uAdam etya khona pha kulamthi. Wenza ntoni ke yena kuAdam okanye umuntu? Wenza lento ekuthiwa sisono okungamthobeli ke uThixo. Watya kuwo lamthi. Ngene emveni koko kwenzeka into ebuhlungu. Wafa. Kodwa ke mhlawumbe usenokuzibuza ukuba okay, lonto yenzeka kuAdam. Ndingenaphi ke mina ngoku? Ngesono somuntu omnye, mna ngoku ndingenaphi? Utata uDambuza lo oswelekileyo lo ebendimthanda gqitha yena ungenaphi kule nto? Ngicela utyhile pha kwincwadi yamaRoma isahluko 5 sizofunda iverse 12. Qaphela ke ukuba kwenzeka ntoni ke nje xa uAdam enza laa nto ithiwa sisono, kwenzeka ntoni? Sithe incwadi yamaRoma isahluko 5 sizawufunda indinyana ka12. Ithi isono sangena kumuntu omnye ehlabathini, nokufa kwangena ngenxa yesono, kwaza ukufa kwasasazeka kubo bonke abantu ngenxa yokuba babe nesono. Okay, masingene kuyo one by one. Xa isithi apha kwincwadi yamaRoma isahluko 5 iverse 12. Xa isithi isono sangena ngomuntu omnye ehlabathini. Isono sangena ngayo Adam, ngokuba uAdam atye kumthi ebengamelanga atye kuwo. Isono sangena ngoAdam ngokuba angamthobeli uThixo. Now lento ekuthiwa sisono kukho enye into esiyenzayo ke ngoku. So isono ke ngoku asihambi sodwa, sihambisana nokufa. So ngoku njengoba isono sesifikile, ngokungathi kunjalo sivula umnyango ukuba kungene ukufa ke. So ngoku ukufa kwangena kuye wonke umuntu. So njengoba singabantu bonke apha emhlabeni sinesono. Sinesono esasizuza njengelifa elisuka kuAdam. Ukuze sicacise lula lento, ne? Maka sicacise ngolhlobo. Ungakumbi abantu abangomama bayathanda lento ekuthiwa kubhaka. So kwenzeka ntoni xa kuthiwa lembiza ophekela kuyo okanye ubhaka kuyo inalento ekuthiwa ident, igobile kwindawo ethile. So xa ufaka inhlama yakho khona and uyikhuphe kulembiza le nedent, ngicela ukubuza esasonka osipheka khona pha
sizawuphuma siphelele nangona ukade usifake phaka kula dent nangona usifake kule nto ngesingese kuthiwa yi-mold emoshakeleyo. So into oyifake khona pha ayinophuma iphelele, ayinophuma i-right shem, inala dent imbizi bekade inayo. So ngokufanayo nakuthi uAdam sikamfanisa nalambisa, thina singafaniswa nenhlamba ngoba singabantwana bakaAdam, siphuma pha kuye. So njengoba siphuma pha kuye siphuma sinalento ekuthiwa sisono, la dent. Le dent ekusisono izisa ukufa kuthi sonke. Kodwa nangona sifelwa kangaka, nangona nathi siqhubeka sisifa, ikho into uYehova ithembisayo ngabantu abakwimeko yakhe uTata uDambuza, ngabantu abakwimeko yawo wonke omnye umuntu esimthandayo oswelekileyo. Uyehova uthembisa ukuba ukufa uza kukuphelisa. Siyazi njani loo nto? Ndicela utyhile kunye nami phaa kwincwadini yesityhilelo, isahluko 21 ivesi ngu-4. Incwadi yesityhilelo isahluko 21 ivesi ngu-4 ikhankanya izinto utata wethu uThixo wethu nguYehova aza kuziphelisa. Sithe incwadi yesityhilelo isahluko 21 ivesi ngu-4. Ithi ke yona, uza kuzosula zonke inyembezi emehlweni abo. Qaphela, kungabi sabakho kufa, kungabi sabakho kuzila, nakukhala nanhlupho, izinto zangaphambili azisekho. Ithetha ukuthini bese? Le vesi xa uqalisa phaka kuvesi 3 kuthiwa into kaThixo izobe kunye nathi singabantu lapha emhlabeni. Kwenzeke ntoni? uThixo ntoni lazayenza? Kuthiwa uza kuzosula zonke inyembezi emehlweni abo. So inyembezi zokuswelekelwa ngumuntu esimthandayo, inyembezi zenhlungu, inyembezi zalo naluphi na uhlobo lobunzima esijongana nalo, kuthiwa uThixo uza kuzisula. Angapheleli nje kuzisuleni nje ezonyembezi, kuthiwa kungabisabakho kufa. So kuthetha ukuthi ikho imini apho singazudibanisana ngolhlobo sithi sizongcwaba umuntu. Ikho imini apho kungazubakho umuntu uliliswa kukusweleka komuntu amthandayo. Ngoba le ncwadi ithini? Kungabisabakho kufa, kungabisabakho kuzila. Izinto zangaphambili azisekho. So ezi zinto esijongana nazo ngoku, uThixo uthembisa ukuba kwikamva uza kuziphelisa. Kodwa ke mhlawumbe sisenokuthi ukuba hey mzalwane uNgwenya ndiyakuva, le vesi oyifundayo ke itsho njalo. Kodwa ndingayithemba njani loo nto? Ukuze sikwazi ukuyithemba nangakumbi, ngicela utyhile kunye nami phaa kwincwadi kaIsaya isahluko 55 ivesi ngu-10 and 11. Esi sisiqinisekiso sokuba uYehova okanye uThixo xa ethe into uza kuyenza, uza kuyenza. Uzuqaphele phaa kuvesi 10 ukuba uzekelisa ngantoni. Aze kuvesi 11 atsho ukuba ilizwi lakhe lizawuba njani. Sithe incwadi kaIsaya isahluko 55 ivesi ngu-10 no-11. Sithe incwadi kaIsaya isahluko 55 verse 10 and 11. Ithi njengokuba kusihla imvula nekhephe emazulwini, zingabuyeli kuwo zingamanzisanga umhlaba, ziwenze uvelise kwaye uhlume, umnike imbewu umuntu otyalayo, umnike nesonka umuntu otyayo. Lizakuba njalo ke ilizwi eliphuma emlonyeni wami, soze libuyele kum lingayenzanga into endiyithethileyo. Kodwa nakanjani liza kukwenza ukuthanda kwami, ibe liza kuphumelela kuloo nto ndilithume ukuba liyenze. Apha kuvesi 10 kuzekeliswe ngemvula.
imvula singatsho bekunetha izolo ebusuku kwamanzi ngoba abanye njengoba besiza ngapha bekuthiwa bangabi ngendlela ithile mabaze ngaleya kaNtsholo ngenxa yokuba kumanzi kunodaka. Na imvula yenza ntoni? Qaphela kuthiwa apha yoqala iyavelisa yenze ukuba kuhlume kwaye umanzisa umhlaba. Iyenzile ke loo nto ke imvula ngobusuku bayizolo. Ngoko ke futhi ke kukho lento ekuthiwa i-water cycle. So xa kunetha amanzi aphinda abuyele ezulwini as umphunga kodwa. Na ufanisa ilizwi lakhe nemvula. Ngokuqinisekileyo ke so uyatsho uYehova ukuba xa kunetha ngokufanayo naxa kunetha imvula iphumeze loo nto kumele iphumezile, naye uThixo uzawenza loo nto. Uzawenza into athembise ukuba uzayenza. So njengoba uThixo ethembisile ukuba ukufa kuza kuphela, inyembezi zonke zizawuphela, siqinisekile ukuba ezo zinto zizaphela. Ngobani? Ngoba incwadi kaYesaya isahluko 55 verse 10 and 11 isincede saqonda oko. Kodwa ke kuthekani ke siyayiva into yokuba kwikamva ngeke kusaba khona ukufa. Kodwa kuthekani ngabantu abafileyo ngoku, abantu esibathandayo. Ithini imeko yabo njengoko sonke sihleli apha? Ithini imeko kaTata uDambuza njengoko naye ekunye nathi apha? Abantu abaninzi badla ngokumoyika umuntu ofileyo. Badla ngokuthi uyakwazi ukusikhusela njalo njalo. Badla ngokuthi umuntu ofileyo wazi yonke into eyenzekayo. Kodwa ngabe usazi ukuba iBhayibhile inenye impendulo yalona. Sithatha kulo. Sithatha phaa kwincwadi yeNtshumayeli isahluko 9 sizofunda phaa kuverse 5. Qaphela ukuba le ncwadi yeNtshumayeli ithetha into esiyaziyo, iphinde ichaze nesimo sabantu esibathandayo ukuba sinjani. Uchaze nokuba uDambuza njengoko ekulemeka kuyo kwenzeka ntoni kuyo. Ngabe uyazi na ukuba sihlangene sonke apha ngayo? Sicela utyhile phaa kwincwadi yeNtshumayeli isahluko 9 verse 5. Njengencwadi yeNtshumayeli isahluko 9 verse 5. Ithi kaloku abaphilayo bayazi ukuba baseza kufa, kodwa bona abafileyo abazi nto kwaphela, abafumani mvuzo kuba balityelwe. Masingene kuyo one by one. Ithetha ukuthini ngoku xa isithi kaloku abaphilayo bayazi ukuba baseza kufa? Njengoba sonke silapha siyazazi ukuba sonke siyaphila, siyaphefumla. Siyazi ukuba ngenye imini abantu bazawuhlanganisana ngolu hlobo bezongcwaba thina. Siyazi ukuba siza kufa ngenye imini. Kodwa ithetha ukuthini ke ngoku xa iphinde ilandelisele? Ithi kodwa bona abafileyo abazinto kwaphela, abafumani mvuzo kuba balityelwe. Masijonge kule nxalenye ethi kodwa bona abafileyo abazinto kwaphela. So njengoba sihlanganisene lapho uTata uDambuza akazinto, akazi ukuba kukho abantu abahlanganisene ngayo. Akazi ukuba uqhubeka ntoni. Na ukuze siyibone kakuhle lena into, ne? Masiyizekelise ngomhlobo. Masithi kuthi gqi abantu bephethe izibhamu xa bedubula emoyeni, yintoni ezakwenzeka? Wonke umuntu olapha uzawubaleka. Abanye bangacatsha phansi kwezitulo, abanye bangaya kwezinye indawo kuba bayazi ukuba xa kuqhamuka isibhamu, xa kuqhamuka umuntu ethi uzobabulala, bayazi ingozi yaloo nto. Kodwa ngokuqinisekileyo uTata uDambuza yena akazuyazi loo nto. So xa abanye abo bantu ke benongena emoshwari okanye emangcwabeni, bafike futhi badubule emoyeni,
kuza kwenzeka ntoni? Ukhona umuntu ozawuthi hey wenza ntoni ngoku? Abazi. Kangoba uYesu Kristu wakwazekelisa imeko yabantu abafileyo wathi basebuthongweni. Na xa ulele awazi ukubaqhubeka ntoni endlini. Asithi ubungumuntu olele ubukela indaba zika7 emalanga. Xa kuzi 5:07 kusatshiwo izinto ezizobonakala phezulu endabeni ube ubuthongo. Ziphele ke indaba usalele. Uvuke mhlambe ngo8. Ungakwazi ukuchaza ukuba bedlala ntoni ezindabeni? Asoze ukwazi ukuyichaza lokho. Ngoba awazi ukuba bekwenzeka ntoni. Awazi ukuba bekuthetha kuthiwani ezindabeni ngoba ubukadulele. Abanye abantu ke futhi make siphinde sichazela ngohlobo la. Xa kuthiwa abantu abaswelekileyo balele asithi usemotweni usuka ngapha eMatatiyela uya eMthatha usebenzisa le ndlela le eyale eMount Fletcher. Kodwa uzibone sose East-London. Asithi uye walala njengoba eqhubeka olambo olu. Uzawuzazi ke nje xa ufikile ke eMthatha usalele yona imoto yaqhubeka yona yale eMonti. Uzakwazi ke nje ukuvuka uthi hey ngaba le moto seyiseMonti na okanye seyisemthatha apho bendiya khona. Sawuzokwazi. Ithi gqithe nawe imoto kuba naku kulele ungazi ukubaqhubeka ntoni. So nemeko kaTata uDambuza injalo. Akazi into njengangoku sithetha. Iphinde futhi ke xa igqibezela le verse ithi abafumani mvuzo kuba balityelwe. Now xa sijonga nje elibinzana ekuthiwa balityelwe asithethi ukuthi abasekho ezingqondweni zethu silibele ngabo ngongathi abakaze baphila. No. Kunoko xa sithi abafumani mvuzo asisambali kwizinto esizenzayo kubomi bethu bemihla nemihla. Ngomzekelo mhlawumbe asithi kwakho ningabantu abayi6. So xa kupheka ukudla kudla kuphakwa for iplate ezingaphi? For abantu abayi6 andithi. Kodwa wakusweleka lo omnye umuntu we6 uzawuphaka iplate ezingaphi? Eziyi5. Yabo. Ngoba akasekho kaloku lo muntu omphakelayo pha. So injalo nemeko yakhe kuTata uDambuza. Akasafumani imbuzo kuba asinothi kuba simlibele kodwa asisambali kwizinto esizenzayo kubomi bethu bemihla nemihla. So njengoba uTata uDambuza engazinto ke baqhubeka ntoni njengangoku. Engaba ke uphelele nje ekufeni nabanye abantu ke nje bethu sibathandayo. Ngaba sekuphelele nje ngabo shem ekufeni ukuthi hamba bahlale pha emangcwabeni. Njengoba uThixo esethile ukuba uza kukuphelisa ke ukufa nayo yonke enye into ebhlungu esivisa esikhalisayo. Ingaba sekuvele kwaphelela nje apho xa uThixo sephelisa kona ukufa. Thetha ukuthi ke uTata uDambuza usezohlala ke nje kwabantu abafileyo. Nabantu sibathandayo bazohlala ke nje bona kubantu abafileyo. No. Kukho into uThixo ayithembisayo ke apha. Ifumaneka pha kwincwadi kaYohane isahluko 5 iverse ku28. Ndicela nje sonke siyityile. Sithe incwadi kaYohane isahluko 5 iverse ku28. Na uYesu Kristu apha uthatha ngento ebalulekileyo ezakwenzeka kubantu esibathandayo abaswelekileyo. Na xa ethatha nabantu isihlalo bekade ethetha naso. Abanye babonakala besothukile ukuba kuza kwenzeka ntoni kubantu esibathandayo.
Nansi apha ithi ukuba seluyifumene incwadi kaYohane isahluko 5 ivesi 28 and 29 ithi sanukumangaliswa yilento kuba kuza ixesha apho bonke abasemangcwabeni beza kuliva ilizwi lakhe baze bavuke. Abo benza izinto ezilungileyo baza kuvukela ebomini, baze abo benza izinto ezimbi bavukela ubugwebe. So ukulwisana nalento ekuthiwa kukufa, uYehova wenze ilungiselelo lalento ekuthiwa uvuko. Luyintoni uvuko? Uvuko luthetha ukuba wonke umuntu oswelekileyo uzawuvuka khona apha emhlabeni, hayi ezulwini. So apha bantu wethu asithethi ngalento ekuthiwa yidlozi abasisporho, asithethi ngalento yokuba abanye abantu abasontayo bathi xa umuntu eswelekile uyavuka abe ngomnye umuntu. No, sithetha ukuba umuntu uzawuvuka abe ulo muntu uthila esimaziyo. Now abantu abaninzi bathi xa umuntu eswelekile udla ngokuya ezulwini. Uqaphela lapha kuthiwa baza kuvuka ebomini, baza abo abenza izinto ezimbi bavukela ubugwebe. Into esiyaziyo ukuba xa uvuko lusenzeka luzakwenzeka apha emhlabeni. Siyithatha kulonto. Cela ukhile kunye napha kwincwadi yezenzo isahluko 24 ivesi 15. Now ngicela nje ukukunika i-background kwesibhalo. Umpostoli uPawulos usecourt apha ngokungathi njalo. Now kufika abantu bazonika ukungqina ke ngaye besitsho ukuba ungumuntu ombi kangakanani njalo njalo. Now kukho izinto kumpostoli uPawulos azikhankanyayo ezama ukubonisa ukuba yena umsulwa kulento abamthola ngayo. Sithe incwadi yezenzo isahluko 24 ivesi 15. Ithi ndinethemba phofu abanalo naba bantu lokuba uThixo uza kuvusa abantu abangamalungisa nabangengomalungisa. Qaphela ukuba umpostoli uPawulos apha njengoba ethetha naba bantu, le audience ebethetha nayo ibingazi into kwaphela ngalento yokuyophilela ezulwini. So siqinisekile ukuba olu luvuko lolapha emhlabeni, ngoba kuphinde kwakhankanya nabantu abangengomalungisa. Umuntu ongelolungisa soze alibone ezulwini. So siyabona ke ukuba uThixo nje akaphelelanga nje kubeni aphilise ukufa, kodwa usinika nethemba lokuba uza kubavusa abantu esibathandayo abaswelekileyo njengotata uDambuza. Sesiyazi nokuba uThixo okanye yena utata uDambuza akazi ukubaqhubeka ntoni njengoba sithethayo. Kodwa make sincokole ukuba thina sincedakala kanjani ngokuba lapha. Qho xa sisemngcwabeni siye sikhumbule indlela ubomi obufutshane ngayo. Sikhumbule ukuba asiqinisekanga lento ekuthiwa ubomi. Mhlawumbe yes ungakhona namhlanje kodwa siqinisekanga ukuba uzaba khona nangomso. So njengoba silapha ke into lesifuna ukuyenza, sifuna ukuzakhela ubuhlobo obuhle noThixo. Josville utata uDambuza naye uye wazenzela ubuhlobo noThixo, wazenzela ubuhlobo nabanye abantu, wazenzela igama elihle nabantu. So nathi sifuna ukwenza yona lonto. Sicela sonke nje sikhile phakathi kwincwadi yeNtshumayeli isahluko 7 ivesi 1. Bese sayifunda le ncwadi ekuqaleni kwalentetho. Ngoku sizawufunda nje ivesi 1 ukuya ku4. Ithi igama elihle libhetele kuneolodidi. Yaye umhla wokufa ubhetele kulomhla wokuzala. Uxolweni kancinci bese salibala kuyichaza kancane le ndaba lethi umhla wokufa ubhetele kunomhla wokuzala. Ubhetele ngayiphi indlela kumhla wokufa kunomhla wokuzala. Xa umuntu ezalwa kudla ngokuba sisihlanje esivuyisayo. Kodwa xa lo mntwana oqhubeka kuzalwa esenokusweleka ngoku right emva kokuzalwa kwakhe into lesingayithetha ngayo
nakhona. Kodwa xa umuntu ezalwa aphile ubomi, abuphile ubomi phela ixesha elide, and then asweleke njengayo uTata uDambuza, singatsho ukuthi ebeluhlobo luni lo muntu. Ngomzekelo sivile namhlanje ukuba uTata uDambuza beluhlobo luni lo muntu, ubancede njani abanye abantu njengoTata uMyeti njalo njalo. So ingaloo ndlela iBhayibheli isithi umhla wokufa ubhetele kunomhla wokuzalwa, ngoba sitsho sazi kahle ngalo muntu. Masiye pha kuverse 2. Iverse 2 incoma into umuntu ngamnye ayenzileyo apha. Ithi kubhetele ukuya endlini yokuzila kunokuya endlini yetheko, kuba sisiphelo sabo bonke abantu eso. Abaphilayo bamele bayikhumbule lento. So sifuna ukuncoma ke nonke abantu bakaThixo ukuba khona kwenu apha. Enyanisweni bezininzi izinto benisenokuzenza, abanye besenokukhetha nokuvele bahambe ngoxa bekusahlangatyezwana namagingxigingxi athile, kodwa khange niyenze loo nto. Kunoko niye nahlala nazongcwaba uTata uDambuza kunye nentsapho yakhe. Siyancoma ngaloo nto, ibe siyanbulela. Kangoba nayo iBhayibheli yatsho ukuba kubhetele ukuya endlini yokuzila. Kangoba iyatsho ukuba nizizilumko ngalento eniyenzileyo. Kuthiwa kubhetele ukukhathazeka kunokuhleka, kuba ubuso bulusizi buyenza ixolo inhliziyo. Inhliziyo yezilumko isendlini yabazilileyo, kodwa inhliziyo yesirengo isendlini ebumnandi. So iBhayibheli ithetha nani ke ngoku? Ithi inhliziyo zenu njengoba nizizilumko ilapha. So sifuna ukuncoma ngaloo nto eniyenzileyo, sifuna nokunibulela ngaloo nto. So njengoba usaqinisekanga ke nathi ke ngobomi, kukho into ethile esifuna ukuyenza. Le nto yenziwe uTata uDambuza, uye wazakhela igama elihle kuThixo, wazakhela igama elihle nasebantwini. So nathi ngoku sifuna ukuzakhela igama elihle kuThixo, sifuna ukuzakhela igama elihle ebantwini, sifuna ukwaziwa kakuhle ngabantu. Make sincokola nani ke kwakhona intsapho yakwaDambuza, sincole nani ke futhi ke bazalwane nodade. Njengoko intsapho yakwaDambuza ijongene nale nhlungu, kukho into ebalulekileyo kumele sonke siyenze. Yintoni? Ifumaneka apha kwincwadi yemizekelo isahluko 17 iverse 17. Ndicela sonke nje siyifunde. Incwadi yemizekelo 17 iverse 17. Le ncwadi ikhankanya into thina esifuna ukuyenza kwintsapho yakwaDambuza. Ithi umhlobo wenene uthanda ngamaxesha onke, ibe ungumzalwana onokuthembela kuye ngamaxesha anzima. So sifuna ukuba ngabahlobo bokwenene kule ntsapho. Asifuni ukuthi nje ngoku xa izinto zibahambela kakuhle sibe sibonakala kubo, kodwa sifuna ukusondela kubo njengoba ejongene nexesha elinzima. Ngoba sifuna ukuba ngabazalwana esinokuthembela ngabo ngamaxesha anzima. So kwixesha elinzima sifuna ukuba yilaba bahlobo abantu bakaDambuza banokuthembeka ngabo. Yeneneni inhlungu yokwenene ukuswelekelwa ngumuntu yaziqalisa apha emva komngcwabo, kuba njengoko besivakela isithonga sokusweleka, le ntsapho iyaphithizela ilungiselela wona lo mngcwabo. Nabantu baye bamane behamba beyovela khona. Laa nto iye yanceda ekubeni bangafocus kakhulu kule nhlungu. Yabona ngoku ukuphuma kwethu apha, xa sebeshiyeke bebodwa, izawubuya inhlungu, izawubuya i-realization yokuba akasekho utata. So ngalo lonke ixesha asifuni nje ukucezela kude kubo, sifuna ukuhlala sibathuthuzela. Kukho nenye into esifuna ukuhlala siyenza, yile lapha kwincwadi yamaThesalonike oqala isahluko 5 verse 11. Kuthiwa hlalani nikhuthazana yaye nisakhana kanye njengokuba nisenza kakade. So njengoba niqalisile ke ukuthuthuzela,
Sicela kube lento kube into eqhubelekayo. Mhlawumbe simane siqhubeka sibafonela, sibakroba ukuba banjani njengoko bejoyine nalenhlungu. Masithethe nani ke intsapho yakwaDambuza. Intombi kunye nonyana kaTata uDambuza. Yabona maxa wambi njengoba kuswelekiwe kudla kuba nzima kwezinye imeko to see eye to eye okanye ukuvumelana ngezinye izinto. Maxa wambi usenokuvakalela ukuba if bawenze into ethile ngeutata usaphile. Siyacela ningayenzi loo nto. Eli xesha lokuba nenze le nto etsho incwadi emaThesalonika okokuqala isahluko 5:11. Eli lixesha lokuba nihlale nikhuthazana, nihlale nisakhana. Umuntu makacinga inhlungu yena anayo. Siyacela ukuba ungacinga inhlungu onayo ngoku, kodwa cinga ngenhlungu udadewenu okanye umfowenu anayo njengangoku. Uzama ukumthuthuzela kuyo. Ngobani? Xa sisenza njalo, okanye xa nisenza njalo, nobe nenza lento etshiwo incwadi yemizekeliso isahluko 17:17. Sicela nithandane ngesisihlanu. Sicela nihlale nimanyene ngesisihlanu. Thina njengoko sikhonza uThixo sonke, sohlala sikhumbuzana ngamathemba aseBhayibhelini esigqiba kuncokola ngawo. Kodwa eyona nto thina sifuna ukuyenza sisonke sifuna ukuthandaza, siqiniseke ukuba uYehova uba indawo yethu esithuthuzeleka kuyo njengoko siswelekele. Asifuna ukuzixelela sodwa, sifuna ukusoloko sikunye nalentsapho njengoko ujoyine nalenhlungu. Enkosi. Sithi enkosi mzalwana wethu Ngwenya ngentetha sibulela noYehova, sibulela nabo bonke abazileyo, sithi enkosi. Kodwa ke ngoku lixesha loba sisukume abakwaziyo sivume ingoma number 40. 140. Yeah, 140. Emva kwengoma sizacela otata basikhokhele ukuya kwikhaya lokugqibela. Inkosi. Umzalwana umlamla siyamcela ba azosithandazela emva kwengoma.
asibulele elithuba esilifumanayo. Asigobeni amehlo bazalwana bethu. Tata wethu osemazulwini. Asobulele Yehova elithuba osinike lona. Bengasikwazi ukufikelela apha lomngcwabo kaTata Dambuza. Loo nto Yehova Thixo sithi inkosi kunto zonke osenzayo nendlela besihamba kuzo. Loo nto ke Yehova Thixo nabantu bakho bathe basondela xa kuzothutuzelwa abantwana bakwaDambuza. Yehova siyazi intoba alikho ithemba posithembele khona. Sithembele kuwe Yehova Thixo. Asithembelanga ngumntu wasemhlabeni. Sithembele kuwe, nguwe osincedayo kunto zonke Yehova Thixo. Namandla esiwafumanayo nokuqonda nobulumko buphuma kuwe Yehova Thixo. Esikucela imihla yonke. Sikubalulekile ube masenze ukuthanda kwakho njengendlela ofuna ngayo. Siyathanda Yehova, sikuthanda nyani Yehova uThixo wethu onyaniso. Yehova siyazi intoba elithuba esilifumanayo masilisebenzise ngawe. Sikwazi intoba sixelele nabanye ezindaba ezilungile. Asibulele Yehova elithuba. Siyabulela Yehova. Sithi phansi kwegama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Okay. Yacela niphulaphule bazalwana nodade nabo bonke abantu abazileyo. Ngoku lixesha loba sibize ubhuti Nceba walapha ekhaya uza kuthetha malunga nentsapho yalapha ekhaya. Nkosi. Ngiyabulisa ngeligama kaThixo. Omvemve ogasela bathi manizobulisa igama lami nguNceba yene. Sibhlungu namhlanje kodwa imfundiso zika Mr Ngwenya sizivile. Uthe uMr Ngwenya ubulumko ukuzila noba ube sepatini. So siyabulela ube nibe khona apha apha ekhayeni labaDambuza. Sizivile imithandazo yenu. Sayibona nenhlaso yenu. Sibule nabantu basuka koJoburg kuzo zonke indawo nakoKapa. Siyabulela nobe nibe khona. Kodwa abaphemva kwami ngiyabona bekukhona into ezincumisayo. Ndicela ningahambi ningadlulanga pha. Kodwa mina ngizaba ngokuqala udlula phana. So vele ikhangele mina nizafunka ndipha nyazi be kuvulekile izinto. Neselwayo zikhona yonke into nikhululeke nje bethile uMr Ngwenya ukuthi apha sizovuyisana nefamily. Umalume bezawuthi mtshana khabaxelele uba ndiphilile mtshana izinto ndizibonile ndizenzile. Wonwabile apha khona umalume and usibonile nathi simbonile namxhasa njengecommunity. Siyabulela kakhulu. Nangomso ningapheli imandla. Nimane nisifonela nisicheke ngoba ixesha kusezaba nzima. Sizamkhumbula. Naxa besechila uMr Ngwenya naxa sedlala ingoma zakhe sasikhumbula because indoda ethanda ufunda. So nemfundiso zakhe sizibonile and nathi njengabantwana bakhe sizawuhamba lendlela ebehambile. Siyabulela. Kalmabele. Okay. Simkhapha someke manje. Ndiyacela ke ba sikhaphe uTata uDambuza ukuyombeka kwindawo egqibela.
Nkosi.
Hayi-ke sesilapha ngoku sizoqukumbela inxalenye yokugqibela lomngcwabo kabawudambuza. Izinto ezininzi sesithethe ngazo phaa eholweni. Ngoku sizobeka uTatudambuza apha emandleni. Ngikhumbula amazwi omnye utata bethi xa ebiza le ndawo yamangcwaba bethi ukwilali yakwaCwaka kuba kukho mntu uthethayo. Abahlali balapha ngabantu abalinde ukufa, balinde nento besinqole ngayo phaa phakathi. Njengangoku nathi sizobeka uTatudambuza kule nto endizothi ligumbi lakhe lokulindela. Xa uYobi ethetha wakwabuza umbuzo kuyo. Cela sonke sityhile phaa kwincwadi kaYobi sahluko 14 ivesi 14 and 15. Nanjengoko sivula le vesi sifuna ukuqwalasela umbuzo uYobi awuphosayo kuyo. Njengoko sezintlungwini unqwenela ukufa na. Ngoku uphosa lona-ke lena-ke imibuzo. Sogqibe apho atsho uba yintoni eza kwenzeka. Ngowuphi umnqweno uThixo anawo. Ukuba seluyifumene incwadi kaYobi isahluko 14, sizawujonga ivesi 14 novesi 15. Ithi ukuba umntu uyafa angaphinde aphile na. Ndiza kulinda de iphele imihla yobukhoboka bam de ndikhululeke. Uza biza ndisabele, uza kukufuna ngamandla ukuphinde uwubone umsebenzi wezandla zakho. Nawe uyokubuza ukuba umntu uyafa angaphinde aphile na. Besike seva phaa ngaphakathi ukuba abantu abafileyo likhona ithemba bangaphinde baphile. Nawe uYobi uthi ndiza kulinda. Naye uTatudambuza uza kulinda apha kweli gumbi lakhe lokulinda elindela ukufa. Kukho nenye into esenza siqiniseke ngale ndaba yovuko ukuba yinto eza kwenzeka ngokwenene. Xa ujonga apha kwivesi 15 kuthiwa uYehova uza kubiza aze uYobi asabele. Kuthiwa uYehova uza kukufuna ngamandla uphinde awubone umsebenzi wezandla zakhe. Umsebenzi wezandla zakhe okungumntu. uTatudambuza ngumsebenzi wezandla zikaThixo. So njengoko eswelekile uYehova uThixo uza kumvusa kuba ufuna ukubona umsebenzi wezandla zakhe. Amanye amazwi uyalangazelela uphinde ambone. Na njengoko elibhokisi lizobe lehlika inhliziyo zenu bantu abadambuza loba ngathi azuka phakathi, loba ngathi ningalili ningakwazi na njengoba besitshilo ukuba singabantu abahlukahlukeneyo, sinezinto esizikholelwayo, nabanye abantu badla ngokuba naloo nto ukuba
kuthiwe uthule uthulile. Eso yayisisiqalekiso uThixo esidlulisela ku-Adam ngokufa isono sakhe. So ukuba nathi ke ngoku njengoko eli bhokisi lizobe litshona sibe sisithi uthule ethulini sithatha umhlaba siwufaka phezu kwakhe kuba ngathi siyaqalekisa. Abona abantu kufanele ingabe bayamngcwaba kakuhle. Yabona abantu kufanele ngabe bawugqibezela lo msebenzi ngabangcwaba. Asifuni ukuthatha igunya likaThixo silenze eleli. UThixo emqalekiso athi agqela xesha. So nathi ngathi njalo sobe siyamqalekisa ukuthatha uDabuza. Xa sizobe sisithi uthuli enthulini. Ngoko njengoku sizacela sonke ukuba siphakame size sithulele uYehova ingoma. Ingoma 143 aze umzalwana uQ Mbhobho asiqumbilele ngenxalenye ngomthandazo. Asikho isixhobo sizocela ukuba sisebenzise amazwi ethu. Singathandaza Tata wethu osemazulwini Yehova, sizisondeza kuwe Thixo wethu sinyembezana ngenxa yokuswelekelwa ngumzalwana wethu esimthanda kakhulu uLN Dambuza. Ukusweleka kwakhe kubangele inhlungu engathethekiyo kwinsapho nakuthi sonke Thixo wethu. Sekunjalo siyakubulela ngenxa yothando olukhulu oye walibonakalisa uluntu luphela ngokuthi umnikele ngonyana wakho
okuphela komzeleyo ukuze asifele. Naye wavuma ukwenza njalo khona ukuze sibe nethemba lokuba uvuko lwabafi nobomi obungaphakade ziza kubakho. Sicela ngoko Yehova ukuba uthuthuzele le ntsapho yakwaDavuza nathi sonke ngeli themba elibaluleke kangaka. Ukuswelekelwa ngumntu esimthandayo asiyinto esinokukwazi ukuyitshintsha, ngumthwalo osindayo. Ngoko Yehova sicela usithwalele wona ngomthwalo. Sicela usinike amandla okunyamezela iimeko ezikumila kunje. Kufike ixesha lakho lokuphelisa ukufa, ukhulule wonke umntu wethu. Lo mthandazo wethu siwuzisa kuwe egameni leNkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Ngaba ukhona kodwa ke bakekho akho ngqabo. Masipala ayisebenzi la yalapha anini nje mandime ngokubulisa otata nakomama
isizwe sonke siphele sawasile ngegama laYesu Kristu inkosi yethu amen. Inkosi ilila kunye nani mzi wakwaDambuza ithi dudu nayo ilahlekelwe njengoba nani ilahlekelwe ibuhlungu njengani. Ndibulele bonke abantu abathe bazoxhasa apha kweli khaya, isikakhulu nakubeni ezona katapili noma kukhonjiwe kuloo ndawo leyo zenza umsebenzi wenkosi. Ndiyakubulela kakhulu. Ndibulele nakoomama abathi mawuvela imali baphuthume kwelo khaya bazoncedisa kakhulu. Ngalawo mazwi lawo ndithi enkosi. Tata mangitibelo. Sesibemchobeni. Mangitibelo tata. Mina abafana bachova ibhokisi lingene. Sikwazi ukumayisha. Mama bangakhululeka. Otata bangasala. Qityiwe mbongo. Sonani kulazimbushela abahali banja.
Masinibulise babukeli be-Informa Digital TV. Igama lami ke ndingu-Andile Nomabhunga. Namhlanje besisithi indlela ntle kutata uLenate Ndabenzima Dambuza. Indoda ke eyaziwayo kakhulu ke apha eMatatiele. Ndime nentombi yakhe ke apha uZukiswa Dambuza. Sisuke masikwamkele kuqala. Enkosi ndiyabulela bhuti Andile. Namhlanje ke besitsho sithi hamba kakuhle tata, kodwa xa sithetha ngotata uLenate Ndabenzima Dambuza sithetha ngomuntu onjani? Kunzima ukumdescribe utata wami, ndingathetha kuphela unyaka ngaye because he was a father, not just a father, a friend to his children, a present father. Utata wayesikama inwele xa sisiya esikolweni singabantwana abangamantombazana, made sure ukuthi we are clean. Tata owenza sure ba ziyafunda uncwadi. Ndingathetha njengoba ndisitsho but ndingathetha kusephandle ngotata wami. He had sithandile. Sithandile utata, siqeqeshile nangokwebhayibhile nangokwayo yonke into. Akukho umntana wakho ongakwazanga ukugqiba ukufunda ngenxa yakhe, sithatha imizekelo kuye. Xa sijonga kwi-community igalelo lakhe belingakanani? Kakhulu apha kwaSibi ukuyomana kwezinye ilali outside of Sibi because utata kaloku njengoba bene plus kukhona ubisi kusengwa inkomo, dairy cattle, and then kukhona esenza nemilling. Abantu bebethi xa betyala belima umbona emasimini ngexesha lokuvuna bavune uzosilwa apha ekhaya ebene-milling machine, and all of that ebeyenza reasonably engababhatalisa imali ininzi abantu. Thengiswa ubisi namasi, usondlile isizwe. Apha ekhaya besihlala nabantu whom I believed xa ndandikhulu ba they are our blood relatives. Only later I learned to no, ngabantwana babantu balapha ekuhlaleni. Utata wami wabathatha in wabafundisa. Utata wami bekwazi babona abathengele school bags ezintsha nentoni, kodwa thina singathengela. Xa simbuza ngoba kutheni athi hayi kaloku bantwana bam aba abathathi ntweni. So lo muntu who was giving isizwe usincede ngolona hlobo. Apha kwaSibi uyaziwa yonke indawo. Yonke indawo. Ndivile nabantu bethetha apha besithi hayi ibindoda noko ebibakhathalele abantu, kodwa benabantwana bangaphi utata nibangaphi apha kokwenu? Sibane. Okay. Njengoba uthi nifundile uyintoni wena? Mna ndenza iBSc in computer science. As a matter of fact, yes, software engineering. Is it? Okay. As a manager even, yes. Abanye bazintoni? Omnye uyi-social worker, omnye uyi-engineer, izikule engineers ezimbini. Okay. All right. Utata uzelwe nini ezalelwa phi? Utata wami wazalelwa eGudlintaba, kulali encinane ekuthiwa iGudlintaba. Uzalwe ngo-1945 njengokuba iminyaka yesitsho apha ngoJune. Ngomhla ka-30. Ndibona icaba isakhiwo sakhe esingapheli ubuhle baso, ngumuntu obezithanda izinto ezinhle kakhulu futhi. Kakhulu utata wami wayethanda into enhle. Ndandiye ndibone nalapha ekhaya ufumanisa uba ezinye imbiza sometimes zingena naye zizazithengwe nguye izitya. So xa sibuzayo ke sidla ngokumhleka umama. Athi utata wami, do not laugh, we compliment each other. Okay. Yes. So benalo nothando. Olukhulu. And he was a man of humor. Okay. Yes. Kunjalo. All right ke sisi man, siyabulela kakhulu ke ngexesha lakho. Ndiyabulela nami. Siyabulela ngoba niya nazosincedisa kolusuku lanamhlanje. Siyayazi ba it's a very emotional day kuthi. Kodwa siyathemba nanjengokuba kuthethiwe amangqina kaYehova esikhuthazile ngokwezibhalo, siyakwenza njalo, sizinalo ithemba lovuko njengokuba kutshiwo namhlanje xa bekunikelwa intetho. Siyabulela bhuti, enkosi. Nguye ke uZukiswa Dambuza lowo intombi yakhe ke utata. Nizayibona yonke ke inkqubo yenkonzo apha kwi-Informa Digital TV.